Jeng kebang mano love story kena laikya. Haipano kebang kok love story no makak laimani eba dukuni love story. Faidi hamzak lai kubui engmani love story bo. Jeng tini waisya kena wai nailayanu. Tini jikon sa love story takok sumon bai bukuk binani hamzak ma bahai ke kubui engka ang norok no sawai kena renai. Angka klayo borok ni kothoma kebang ma hamzak lai tongnai sikla sikli rok ni bagai serengmung engnai hinai. Himdi ke kothoma no kena wai nailay siwanu. Takok sumoni kami engka Murabari Koilanpuro abo khwai area wo khobjago te bini hamjakma bwrui bukhuk binani kami hwnke jompuyo borok ni hamjak laimani engka Facebook ni bisingtwi no jengo phia jeng kwbangma borok ni love story no khnawo Facebook ti hamjakmani ma kaglayo abo kubui engya incomplete hnai haipano o takok sumni story khe Facebook ti hamjagui phano kubui khlai phunukha o jago kaisa serengmung jengmano hamjakmani jesa tui phano ungthung tamokhe kubui hamjakma tei poito bai bujilaima tongkhangke o hamjakma kubui engya hwnei kwrui o hamjakma kubui no ongnai abono tini takok sumon bai bukhuk bina hamjakmani kubui khlai phunukha puila takok sumon bini bwrui no Facebook o nugui hamjaknani jengkha aboni ulobo bukhani kokno sayakhe chugya ni wansukha aboni ulobo bini hamjakma bwrui no friend request rikha te bwrui bini friend request no accept khlaikha saljake bo o bwrui no tongui manliya text khlainani jengkha bwrui bo bono reply rikha haipano puila oba boro hamjago ni saraknai aboni bagai takok sumon friend enggrawi no text khlaigrao o bwrui bo bono friend ni no wansugo phia takok sumon bono bwkhao hamjak tongmani bagai bo dakti no sawi rikha hamjago hnei o bwrui kebo bai phano hamjak layakho bono no puila tamokhe bwrui bono saka nung baile ang just friend si hamjakma rok ang nung bai wansukjaya hnei afro o takok bokok kipili sabikha friend nile anggo shui manliya angle nono hase hamjago hunke ni saka aboni ulo takok sumon bini number sanka hunke bwrui bo bono bini number rikha atike no khorok ni bo hamjak lai thangka phia bini bwrui takok sumon no sawo ano kol rok ta khlaidi ani ama babu songni bwskango ang kok ro sawi manje hnei hamjakmani bisingti o takok bini bwrui ni kok rok no bujiute poito bo khlaio kok ma saya phano poito tongmani bisingti borok ni hamjakma kisa phano dera liya oro sathai klayo kwbangma hamjaknai rok no nugo kok sawi manje hwnke no hamjakma kwriphu ati rok hini borok walailayo phiaba hamjakma wo bujimungsi tongnani nango hamjakma wo walaimung wngkha hamjakmani no derarnani bagui simisi tamni hinba walaimani bai waisausu bwkha dukhu nangnai jat kok rok khwnaka hwnke o relationship no derari bo mano tei atike no hamjak lai tui phano borok makak lai bo mano relationship o walaimani abo belai kheno chaya ao takok sumon bini bwrui no asaktui no bujikha tei hamjakha borok phone bai kok salai manje phano text rok mangno borok kwbang kok khlai kok rok salayo aboni ulo swnglaikha borok pori tongrok hinai o takok hwnke Champanogor ni Montfort English School o poriwi tongo hwnke bini bwrui swngkha bono ani darano nung sida sini hinai o takok mung khwnakangke no sawi bo mankha o bwrui ni bwta abo bini friend si plus bini classmate tei section bo borok thansano aboni ulo borok ni hamjakma tebo kwrak engredek amaike engnani jengkha kwcharo kisa borok poito chasugui manje engei kokbo ma banglaikha abo hwnke jefro bini bwrui coachingo thangnani engo tamni hwnke o takok bo hamjakma bwrui no coachingo rohornani musungjakya bo hamjakmani bagui no aro thangka hwnke tei kok rok ma saklak tei aro kwtal chela rok nugui rok phano ano pogui mano amti rok no tei no borok kisa kok rok banglaikha haipano takok bo poito lekhlayo bini bwrui bono yakar glak henai tamokhe hamjakmani ba kmanani rok muchungjakya kmana rok kirijago kok rok masaya hwnke khatangnai aboni bagui no phia bwrui bo belai kheno bono hamjago aboni bagui jora manfroke coachingo tongtui phano o takokno bini bwrui text rok khlaio abo haikhe no bujilai hamjaklai phaikha tabuk baikhe borokni hamjakma 2 years wngui tongkha tei o bisi 2023 borokni kaile panda wngnai o kaile panda o anobo takok sumon manjaknani bagui kobokha ang wish khlaio borokni hamjakma thinango tebo tori logui manthang tei kaham kwrwngkhe gwnui thuyasa khabaksa khlai borok tongui thangui manthang da kokborok disclosure YouTube channel no teinang norokni takok Andrew Deborma bayapsong jeng hamjaklayo kaklayo wngui ex kwbangma khlai tamo mannai wansugui naikhe abo pap phano nangui mano
Aboni bagui no ang sana musungo nung kebo no hamjaka ke kaijak na wansugui no hamjak di kebo no flat khlainani bagui ta hamjak di tini o story o nukmani hai hamjak ma simi bai ongya tamo ke o hamjak ma no kubui khlainani bagui bahai ke hamjak thai klai abono sinani nango gobang ma hamjak nai rok gwnui hamjak lai tongtodi phano walai eba joli lai bo kaglai thango walai ma ongkha relationship o jotoni slai tongmung hamya klaio aboni bagui no gobangma borok salai tongo love marriage khlainai rok bihik bo saichuki laya respect laya hnai tamo khe kubui hamjakma tongkhang ke abo haya kubui hamjakma tongkhang ke gwnui khorok ni respect lainani nango tei bujilai poito khlai nakar lai kha baksa kese hamjakmani no krak narknani nango abo haike hamjakma o hamjakma tebo si krak ongnai tebo si maya nanglai kaham ke khushi ke tongoi manlainai abono tini ang jotoni thani kok kecharmung hake bayab song tini o nangmani story no norok kisa share khlainani bagang norok no koyo tei norok ni bkhani wansukma hamjakma bahai ongthai abo norok ni wansukma ni bo norok comment khlai sadi tai tabuk phano ani channel subscribe khlaya ko ketal ongoi tongkhangke ani channel no subscribe khlaina di norok joto kaham korong tongdi hambai।